Tenge gento kari gitwarorire serikali ya Ruto gatungainete obugima bwakongire kubwariri Uhuru Kenyatta agengo actually abananchi bagatebire kanga nini mwabatigire bachandike tumuna baraye ngaitu abati muriko waegere unabone agenda ya cost of living ya tekero kwa monyo kwa ndeti cost of living itu abegete mesa ikere umwananchi abana tamanye ngopingete report yeto gebwate report ya Azimio is cost of living ni report ya Kenya Kwanza. Azimio report yeto gotaba tax ya mafuta irusi 16 irane 8 paka tukarangeria abanene basangeria bango ya mafuta bagotoroke na kurugese bango yaga kinete koru 8% baka 16% chigari chikonywa mafuta chiakeire tukabatenga rusie tax ye chigari chiba chinyinge para mokole giti tax chinyinge nyakundi tukabeka tukabatenga abantu baita bagotu baleka bachandikire bamentu chibesa chiru 2500 chigende 4000 report yeto no ere tukaka chikura abantu bauda Kenya Kwanza bakakana bakatenga chibese president bwate napangete bigento ngero batete plan batenga president abwate plan tukabatenga tware plan yo koira n'omuntu uyo chandegete abato tabanga nabwate nyari tubako ebesa kiro mutinyi bamentu bagende 4000 bakakana egende kinokere se report naye ninkoretra namongo konyoro kiorenga enere position ya Azimio enere position ya Kenya Kwanza tukomenya kubatenga amangana ye jibasari umuntu kuruko itu agaja katatenga tiga ko politicize jibasari Rusia basari ese women rep umuchumbe umugavana eserikali yatoma chibesa kuchiese chisukuru abana bali batenya ali timba manyire dibagato gutwara siasa abantu bagoja bacha gutosasi mantu n'abana siasa ko baji basari toka proposing Azimio nga tiga serikali yenyene yatoma chibesa kuchiese chisukuru amalieta tomwe abachifu mbaro batari abana siasa county commissioner naro tukatebia serikali ngamubwate machinery isaini serikali gakana nga no ototagete jibasari chi aitrese chobisi echo abantu bari geringa abachumbe bari geringa batayita kwa basi bakateba nga abachumbe bo kampamenga bagoti noro chinyakundi amangana agenda tana nkuru nyamira abana abataka nabo batigire siko batanyareti bakari yo kwa ujibasari bagende school onye serikali ya Kenya Kwanza totagerara banjira nene proposal edia onangakira mwana aripote ya school echakie tomira ya mokuru Nairobi ekiara umuntu oli movement repwa ko basari umuchumba ko basari umugabana ko basari bonsi nabana be county yeyemo naende go onango bwate data area yemo tubwata mayeta yonsi pi abangiri abana bero this family batari kwenya bako eguki obokonyi ne serikali direct Kenya Kwanza bata mangana ndo taiti batagara nyakundi tokabatenge biroge bibia cabinet administrative secretary abantu ba public service baja batatenga public wage bill ya chire yoromono mo komenta aba wisaba na 56 goje se public service ungo jimuri ko beko muzigo ese umwananchi bakatanga abana abantu benyarete babuliti chikuramba bwatendagira mbali nchara bakato propose ringe biroge bitiga birisuwa biri bya cabinet administrative secretaries nyakundi ude kama chikoline mesa igoro bakatanga abana basani be president abana bwa muri gishikura paka bali gwe ndagira ngaki bakoragira ikabanga biroge bimbi go kuno nebanga abakenya ngukigole ko finywa nande gwakane tax yende abo bakabatigwa egendo kirige ko housing levy tokatebanga ndubuna Azimio housing levy y'abantu mbatagiti abantu mbabwate chinyomba cyabo initially yo nyamwabwate idea yo gotebanga chibesa cha housing ne cyo konyo mutaka tokatengo nyamutagete egende kekebe beke program engabune liyo ko bakachineti nyakundi chibesa chiko sangererigwa chibagwese chi county 47 tumanya ko nainde se county county commissioner na kero mondo bali ke list ye chinyombo nyene constituency yabo nchai chinyombo chobonyansi chinyombo cha matobe chionsipi serikali yegora mabati ko Nairobi ne chisimiti etotomere togenda tobagera abantu bagache chinyombo chiabo tumanya ko tanga liyo program yembuyere uti kamera totenga abantu baroshi chibesa otogo chikwaga chibesa toneria bana inchi 3.1 million nyakundi ngobwate chibesa bolio mogakore usi
ogochiko kona chwe taxi pako muntu bwate cha bono lichiko lire bungo nye toramanya oligo tangana no mulemio bunago chikoire cha yaye nguchare kona chibesa chi housing chibesa chimanya gocha Nairobi chinyomba chiagachu Nairobi ga Kibera ichinde Kasarani muntu kikuru ese county yane ya Nyamira Nyakundi ntaite ko koboli na nayo ntebi ogochiko ligi 3.1 million yache Nairobi ngane nyomba gocha kugororo wanyendiria uda gose Kenya Kwanza bagotegerera amangana twariko batemya kundi igare ayengenjo na ende tokabatenge otogochi ko babatangani wanyari chiko liriria housing liko bwatie format itu atebire tonjore chinyomba chire Nyamira chirichira Kisi torusi nyomba cyo banyansi cyonse pi torusi nyomba cya matobe cyonse pi tuchibeke tuchiaka ne plasta chibeke semi permanent tuchibeka amabati rintu anjarani lakini ibinde moto tainga mwaronchi chinyomba na akuru Kiambu Nyakundi bulino gokorera abakenya bokora igonye inere option e proposal yeto liese report yeto otugatete ngantu na Azimio yo topingete egento kekyo taxi abananchi ese housing levy bono rende ngati ndo kotanga ngantu abegete mangana yo kurwanira mwananchi kawaida Nyakundi na mangana ayos bino ari ese report yeto na beoro gete mangana ali Azimio tuarwanire to mwananchi na uda the position yabo bayirete aso mwananchi igono roje ngota geto mwananchi bwada nyomba yo banyansi anya ole nyomba no roje ngota geto kwa gaje nyomba ajiko wanelio mutaka chi milioni 300,000 igoro ona bawonte ono wembo ngana nge mukutano ime report no era soma na endo no chonta gerera ayeganyese ne dibune ko iguru tare 13 mbere report ne chawe table una jerio dia ko nyebeka inche nganya second na endo nsabere nyasa mwana nyamukamye songo kia nenge Israeli tuke lintene na ali ayo tagarere li kona ga kingo kwa ebinde byonse bino to bibegeta paka amangana yene HF no onsi pitanya begete ese report eri eto egendo gyo katwa bade problem ngeringa ebinto byonse pyebiya biwana to okonya mwananchi serikali ya UDA Kenya Kwanza obale botatenga tuko na plan don't interfere with the government tuko na plan na ntuko batenga oko togweito nkole so mwananchi totegerere ebinde byonse bingo kwa na Nyakundi no rangiri mukutano igabo na igo ogendo Nyamiro boli abananchi babo tenge proposal ya Azimio yabo ko mugeni batemete yoko ira ni kibesa ka ige county kibese chinyombe chiagachirwa bataka kurwese county ya Nyamira igere mo popular tani ebinde imoto tenga mocho kwa gachira abantu chinyomba Nairobi omwalimu omosikali mondonde bwenshi olikiro bisi ego bakorera uko benga chibese chibako na chunga housing levy ondita yo maite nganga kikaba ucho benefit ni ukora mutu bia kabisa kidai kai sana vile chategere chimakora gachinsa inye chabano ambi uko bagikana ukukora ese summit ya Azimio nkona second ya Nyamira between aye na leadership and no njoma itaza senator njirimbo problem